Belai kutung kothoma kasai phaikha, sak sak bithi chawi amasa sukha khoroksa Tiprajwk. Obo hai pati patikha tangsalo bai Champahor PS bai khopjak Gopal Nagar amchaio. Patimani khe sai mankha, thwinaini mung Rupa Rani Debbarma, umor 40 ni sai kwbang wngano. Bwsaini mung Sardaram Debbarma. Patimani khe bwsai sai khna rwkha, mungsa sai manya tamni bagwi bihik obo twi khe sak sakno bithi chawi lama sachukha. Patimani khe nukhungni bororok puila o bono Khowai sakham nogo twi phaimani tai aro Khowai sakham nogo barjao tongnai sakham nainai thwikha hinwi saklai rwkha. Patima thaio naimwthangrok bahaino thang sogwi kha. Tabuk bini mang kwthwi sakham nokni morgo tonijak. Phainai salo postmortem ni yagulo nukhungni borok rogo yaphar rwjaknai. Bihik obo twi khe bithi chawi thwimani twinai bwsai Sardaram Debbarma tamo sakha nainaidi swngmangpili. জায়গা খাইছে, এই চাইলে আমরা জানি না। অনেক অশান্তি তো এটা ঘরে তো কিছু ঝগড়াঝাটি থাকতে পারে, কোনো কারণে ঝগড়া হয়, এটা তো জানি না। মেয়ের জামাইর নাম কি? জামাইর নাম ওই সনময়। কোন সময় খাইছে ওষুধ? 12টা। দুপুর 12টা? হাসপাতাল কোন সময় আনছেন? হাসপাতাল এখানে বলছে 3টা। 3টা। মারা গেছে কটার সময়? বেলা ঢুকছে। হ্যাঁ? বেলা ঢুকছে। কি নাম মেয়ের? রূপারানী। রূপারানী দেববর্মা। রূপারানী। বয়স কত হইব? বয়স হইব 40।